Vision prophétique d'Ésaïe, fils d'Amon, concernant Juda et Jérusalem, durant les règnes d'Ozias, de Jotham, d'Achaz et d'Ézéchias, souverains de Juda. Chut, prêtez l'oreille, terre, sois attentive, car Yahweh s'exprime. J'ai nourri et élevé des enfants, mais ils se sont insurgés contre moi. Le bœuf reconnaît son maître, l'âne identifie la mangeoire de son propriétaire. Israël demeure dans l'ignorance, mon peuple dépourvu de discernement. Malheur à cette nation pécheresse, à ce peuple accablé d'iniquité, à cette lignée de malfaiteurs, à ces enfants corrompus. Ils ont délaissé Yahweh, ils ont méprisé le Saint d'Israël, ils se sont détournés de lui. Quel châtiment supplémentaire vous infligez quand vous persistez dans la rébellion? Votre tête entière est affligée, et tout votre cœur est languissant. De la plante des pieds jusqu'au sommet du crâne, rien n'est intact. Ce sont que blessures, contusions et plaies vives, qui n'ont été ni nettoyées et mandées, ni apaisées par l'onction de l'huile. Votre contrée est dévastée, vos cités sont consumées par les flammes, des étrangers dévorent vos campagnes, sous vos yeux, les ravages détruisent tel un cataclysme. Et la fille de Sion reste abandonnée comme une cabane isolée dans un vignoble, comme une hutte solitaire dans un champ de concombres, comme une cité assiégée. Si Yahweh des armées nous avait préservé un infime vestige, nous serions semblables à Sodome, nous ressemblerions à Gomorrhe. Écoutez la parole de Yahweh, dirigeant de Sodome. Prêtez l'oreille à l'enseignement de notre Dieu, peuple de Gomorrhe. Que m'importe la multitude de vos sacrifices, déclare Yahweh. Je suis rassasié des holocaustes de béliers et de la graisse des veaux. Je ne trouve aucun plaisir dans le sang des taureaux, des agneaux et des boucs. Quand vous vous présentez devant ma face, qui réclame de vous que vous fouliez mes parvis, cessez d'apporter des offrandes futiles, l'ensemble étant l'horreur, ainsi que les nouvelles lunes, les shabbats et vos assemblées solennelles. Je ne supporte pas l'iniquité associée à vos célébrations. Mon âme abhorre vos nouvelles lunes et vos festivités. Elles me sont un fardeau, je suis las de les endurer. Quand vous étendez vos mains, je détourne mon regard. Multipliez vos prières, je n'écouterai point. Vos mains sont souillées de sang. Lavez-vous, purifiez-vous. ôtez la malice de vos actions de devant mes yeux. Cessez de faire le mal. Apprenez à accomplir le bien. Recherchez ardemment la justice. Protégez l'opprimé, défendez la cause de l'orphelin, plaidez pour la veuve. Venez et plaidons ensemble, dit Yahweh. Si vos péchés sont écarlates, ils deviendront blancs comme neige. S'ils sont vermeils comme la pourpre, ils prendront la blancheur de la laine. Si vous consentez à l'obéissance et manifestez votre bonne volonté, vous savourez les délices de cette terre. Et si vous refusez et persistez dans la rébellion, vous serez dévorés par le glaive, car la bouche de Yahweh a parlé. Comment la cité fidèle s'est-elle transformée en prostituée? Elle était emplie d'équité, la justice y résidait, mais maintenant elle abrite des assassins. Ton argent s'est métamorphosé en scorie, ton vin exquis est dilué d'eau. Tes princes sont rebelles et complices des voleurs, tous convoitent les présents et poursuivent les récompenses. Ils négligent de rendre justice à l'orphelin et demeurent sourds à la cause de la veuve. C'est pourquoi, voici ce que proclame le Seigneur, Yahweh des armées, le puissant d'Israël. Ah, j'obtiendrai satisfaction de mes adversaires et me vengerai de mes ennemis. J'étendrai ma main sur toi, je purifierai tes scories, comme avec un agent alcalin. J'élimainerai tous tes résidus de plomb. Je restaurerai tes juges comme jadis, et tes conseillers comme aux temps anciens. Après cela, on te nommera ville de justice, cité fidèle. Sion sera racheté par la droiture, et ceux qui s'y convertiront seront sauvés par la justice. Mais la ruine s'abattra sur les rebelles et les pécheurs, ceux qui abandonnent Yahweh périront. Vous serez confondus à cause des térébintes qui faisaient vos délices, vous rougirez des jardins que vous chérissiez, mais car vous deviendrez comme un térébin, au feuillage flétri, comme un jardin privé d'eau. L'homme puissant sera réduit à l'étoupe, et son œuvre sera l'étincelle, et ils se consumeront ensemble, et nul n'éteindra le brasier.